Halleluiah. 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 Tua amen a ci ziazia mimal khat ciat Topan thupha hong pia ta hen. Hih lai-ah pawlpi mite khatvei kong muh kik tak ciangin ka laisai, ka lungdam dan gen zawh vet loh. Nak angtang lua ing ei. Topa hoih lua ci ei. Halleluiah. Galkap hi in ah, galkap kong tun tak ciangin ah a khuan ciah hong tung ta. Pawlpi bang a ci tam? Galkap sungah hi leh pen bel bang sin kai vua na thei khau na. Palikte sin pen bang hiam cih leh, mi a hoih lo khat a muh vua leh kap dingin, a phei khong kap dingin ah, kap nawn lo dia, tai theih nawn kei leh tua pan man ding. Ko galkapte hong kihilh pen bang hiam cih leh, ngim ding, ngim ding, ngim ding, tua khit ciang phengsa kap ding. Tihcia mahmah in ci ei na cih ciang kap ding. Tua khit ciang bang cih ding? Kap beh ziahziah ding ci mawk e. Ko tua training kah hi in maw. Tua ka man tak ciang, kong ciah tak ciang a, lungsim sungah pen lawp zuahzuahna, kha nasep zuahzuahna tam mel lo pian e. Upa Elder Khupi in hong nohset in, ei Lawm Thang, nang tung kik ta maw? Eite nih, U Khupi om mate. Eite nih church board khong i kihel loh tak ciang i pawlpi hong khangto kei vong ci mawk e. Kum khat le a langval ka om loh sungah i pawlpi na khanto lua hi. Halleluiah. Kei sangkah dingah innkuan khat, innkuan nih a kipaikhia bek Topa in innkuan hong behlap ziahziah. Topa hoih hi. Tu dong ciang i pawlpi sungah natna satnate i gen hangin ah lungdamna vive hi. Mate. Tu-in ah a diakdiak kei bang kong cih theih det kei, nuam na sa kei phial uh zongin ah, hih tengah siamahnu, Pa Hau zi, Sia Hau, Nu Vung, Nu Vung a ci nuam lua. Nu Vungte, Nu Liante, mate, no nupa maw? Kong muh tak ciangin ah, aw, no bang dia nungta lai na hi vua? Why you still alive here? Mate, Nu Lian mate. Topa hong it taktakna hang hi, tuni mate. Halleluiah. Topa in i nuntaknate, i mailamte, ama khut sungah a ap tektek theih nading maw? Tua ka lungsim hong lawng in ah, no kong muh tak ciangin ah, Topa hoih taktak ci ei cih nisimin a mu den khat ka hi hi maw? In, tua kum khat kum nih ka om loh sung bekin ah, na tampi kilamdang in ah, wow, tu tung leuleu. Kong lut tak ciang bang ci, i biakinn pen a khalan na kizut ziaizuai kei. Zan lamah bang cia le pangka khong kipei hi na. Hun zangte la khat veivei ciang ngaih thei ngaih lo zel tawng tawh pangka kipei i lung khong ngam mang e zan lam. Tun pen tua dan om nawn peuhmah lo. Aw bang pen ging sialsial ka laisai. Tua ka aw a hi man lo, maw man lo, a hi cheng sa hi zu le nai ve. Na se lua hi ve, ni kikhop dan vel tun maw. In, i pawlpi la khangto, omdan la nuam, i ki-itna la khangto. In ah, ka lai, khat hong gen lai ning ei, nu ei, kong gen nop bang tam daudau zawzen. Tuni pen minute 30 hong val lo ding hi ngei aw. Hong gen khol zawzen ning ei. Nu Hau Vung in ah, a hun zat ding hong khiat ahih manin ah, lungdam angtang mahmah ing in ah, i biak Topa Pasian Nu Hau Vungte innkuan thupha hong piaksak ta hen. Lamdang ka sak, Sang Sang, can you come here real quick? I wanna talk something about you. Wai, Sang Sang pen. Mel bang hoih cheuchau zuzen. Na lawmnu hong sam in ka ci hi na, aman tuni hong sam lo hiam thei khang in ah. Right, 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 right. Yeah. Okay. Sang Sang pen zan lama bawhlung hong ka suih lai va, bawhlung tawm ai ve. Maw, hi naupang khiukheu lai e. Tua khit tak ciang a sawt het lo a, hong gol to pian ta in, ko Sang Sang tawh ka kithuah cil pen bang hiam cih leh, Camporee lai-ah, Sangsang tawh lawmta dana kithuah kai ve vua. Maw, tua lai-ah ken Sangsangte pawl pen ka et ciang thumang melmel khol lo dia ka tuat hiuhiau lele ken. A tua dana ka tuat e. Kei pen Andrew kah, Sang kah, business in. Sangsang in ah, Pa Thangnu, teach me some Bible. Let's pray first. Ken ci lo a man ung ci e. Lai Siangtho ko kikum e. Camporee a paite in thei ni mate. Hia, a koimah a paite khut ung lam zihziah sin vua le Camporee a International Camporee 2024 a pai khinsate. Kimboy, show me your hand. Ko a dang a pai kua teng om lai hi a, tampi tak om mate, nuam mahmah e. In tua Sangsang ka theihcilna hi na, ka theihcilna cih ciang hih zah ta a Pasian thu a lunglut a, Pasian nasem nuam a, a kipia khe ngeungau. Pawlpi mite na theih nai kei vua le na ciaptehsak vo. Bang sang kah leng hoih a, Pasian na koici sep theih ding ka hiam cih ong dong. Hiah, na naupang uh hi e, na pattah ding uh hi e. Lungdam lua e, thank you, thank you. Tuni thulu pen bang hiam cih leh, Pasian letna khut ahih kei a leh, Pasian in hong pia ding. Dena ka tanu in ah, la ka tanu kiangah Saul hong sa in ka ci hi in ah. Ka tanu in ah, ka lawmte, ka cousin-te tawh sa ning hong ci maw, in ken zong sa o ci in ah. La siam na sa photphot un a guai. Tuni bek la nak siam thei uh ci ei. Hih ci zaw deuh le cih ding om lo e. Kei bang zong ding to din. Chairman nu en pian. La dawng khat kong sa mai dia ci nuam pian kei e. Kei la sak za ngei uh te mawte. Ei, za ci ve baw ciam nuih gen hi lo e. La siam thei lua. Ka tanu Liannu in a la angtang phadiak kai ve ka tanu in langsak tak ciang bang hang hiam cih leh, a nu ci leng la kei zah phial a siam. Kei ci leng la a nu zah phial ban nai tuan lo lailai. La sa thei het lo ko. Khatvei ka pattah ding uh zong thei lo. Khatvei a ka tanu kiangah innkuan thunget hi in ah, ok, la na deih penpen khat hong sa o. Na lot ngah khat hi ziau ding, na lungsim hong lawng kha, na theih penpen khat hong sa o ci. Ko la la pantah ngei lo, sa thei lo i photphot hi cia i pattah dan diam lo e. Ka tanu zong ding to chiucheu in ah, kote hong thumna hong ci mawk e. Tua zahta dinmun panin ah tuni la hong sa maw, a mai-ah hong sa ngam in ah angtang mahmah ing. Thank you so much, Liannu. Ok. Tuna i Lai Siangtho bulphuh pen Mate a lian 6 a neu 33 hi in ah, i vekin ci ni maw? Seek ye first. Okay. Okay, let's say together. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness unto you. Mate, i lot ngah gaihsa maw hih pen. Hi in ah, nunga khangnote thu i debate sak tak ciangah ka lungsim sungah tua thu hong dawk lian e. Sum thupi zaw maw, hauhna maw, pilna maw cih teng tak ciangah ken ngaihsunsun e. Thukhen pen in bang hong ci tam maw ci e. Tuni-in ah a thupi penpen bang a le guai? Pasian a gam le a dikna i zon a le hauhna hong pai ding a, pilna hong pai ding. Halleluiah. Kamsangnu kum 17 hong phak laitakin ah Pasian in a lamdang khatah sam ai ve, a sapcilna. Aw, a ngah ngei loh Kha Siangtho nam khat in kamsangnu tawh hong omkhawm. A tunglamah a domto banga amah kamsangnu in feel ta. A etsuk a le Adventist mite a tang pempam khat panah pai in ah vantung lam manawh dinga pai tua mu ta. Pai ngeingai. Tua teng a man en, Topa Jesu mitsuan ah a pai mite tuk lo a pai. Topa Jesu a mit suat khak lo ciang mite tua lam neu pana kia ziahziah, kia ziahziah ci aman a mit hong muh masak pen maw, early writing sungah tua dana ngat hi. Tuni inah i vai khempeuh Topa apin amah muangin i hi a, Topa bek mah i maisuat ngeungau a le i vai khempeuh Topa in hong sik ding hi. Halleluiah. Minute 20 nei lai hang ei, minute 10 zang khin. Hong valsak kei ning aw. Teci khan ning pen a lom a ha, ka gen a, ka khan a, a bei zo lo ding Topan thupha hong pia khin ta hi. Tu laitakin ah Mosi om leh sawlbawk a muh dan, hih lingpak a kat ziahziah, a tum thei lo a a kang Mosi in a muh tua singkung bang pen kua tengin dong nuam lo ding i hi hiam? Tuni inah lungtang sungah paihthunin a hing kik, a nungta kikte, mate, tuate Topa na damsakna teci khan loin kuate om thei ding ahi hiam? Tunin Mosi inah Topa tawh a pai tak cianginah, Topa sapna a dawn tak cianginah, mi muh ngei loh a muh, Israel mite inah tua suangtum pana tui luang ziahziah a muh laitak unah Topa vangliatna bangzah ta inah thupi hi cih mu thei ding uh hiam? Ei teng lakah tua bang a mu bangzah om ding i hi hiam? Nang le nang na kidong ngei hiam sanggam aw? Topa in hih bangin kei tektek Topa mu ing, Topa thei ing, Topa nong damsak hi a ci ding bangzah i om hiam? Ka sanggampa inah teci hong khan khin hi. Tampi hong khan nawn kei ning, tua vah, tua kisai inah a lamdang vilvel inah upna tawh i siapa Topan thupha hong piaksak semsem hen. Kei media hi inah a mai ang sap tak cianginah mipite in bang a nong mu tam thei lo. Media hi in ko a mai ang kipai thei lo hi, siang gen leng. A nungah media ka hih kawm mah in lungsim kitamsa inah om inah a mai-ah kong pai nop hangin ka duty, responsibility teng tawh kei a nungah om hing. Khatvei Kimbawi in, "Pa Thangno, the Holy Spirit touch me, I have to go there," hong ci ngeungau hi. "Oh yeah, you should go, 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 I will take care of it." Kei zong tua dana ka feel hun tam mahmah hi. Ahi zong kei pai thei lo hi. Tua bek hi lo. Dena galkap vai gensa mah banga ei pen lungnem, lungzawngkhal kawmkala i hong ciah laitaka siapan hanthotna khat hong pia hi. Zogawp na mah ta se leng ci hanthotna hong pia. Ina ka ngaih, ina ka ngaih ngaih tak cianginah Kha Siangtho lawnna khat vei ngah kik inah, aw, Pasian tungah Pasian pen ka kiciam kikna khat a deih Topa hi. Topa na ka sep kik ding hanciam ning ei cinah kei le kei khat vei kipia kik hing. Tunah i siapa Topan thupha hong piaksak semsem henla. Hih tengah khangno, ko Andrew ah Zomi bekbek pen mi a 10 kim phato kai ve vua. Tuate lak pana na siapa uh hanthotna pana a lawp hing ciang gen nih le thum om maw kai ve. Tua banga Topa hoihna, Topa i damsakna, Topa tawh kihona a tuak thei ding i kibehlap ziahziah ding hi ta hi. Dawimangpa a nasep khawl het peuhmah lo. Hih teng kong pai ding pen dawimangpan deih lo ahi tam maw ka cihna ciang khat om e. Bang hiam cihleh kong pai ma deuh a ka thagui na lian. Tai hat lele kei maw? Zong tawm khat bel nui ngeingai maw? Tai hat pian. Sangsang mang ka nung a tai vava. Ka del ka mai a tai ei, sorry. Leisik theih lo dihdih e, a tua ci na mun a guai, lamdang taktak e. Leisik thei lo. Tua tawh baisa, zingsang ka thawh ciang leisik thei lo pong mawk e. Hih teng kong tun tak cianga dam. Ci ni a tom a. Tua khit tak ciang Nu Hau Vung in ah mawtaw ka hawl laitakah, Pa Thangno, Friday ni hun hong zang o, ci. Kei zong nungkum a ka san loh sa ai ve, tukum zong sang lo ding ka cih pian giugiau hi in ah. Tua teng tawh ken zong ai ve hong zang ning ei ka cih lian a leh buk khuh bah ziahziah se ci cia de lamdang ei. Hong sang kei leng a buk khuh lo ding hi el te ne. A hiang tu laitak bang khuh lo ci vo. Hong khuh lo suak mai din dam suak lai ding e. Tua pen bang upna tawh manawtna, upna tawh dinngamna. Pasian hong piak tavuan pen upna tawh sepngamna, manawk ngamna. Ka pai laitak vua. No pawlpite in hong tutpih ngeingai nai ve vua. Minute 15 om lai. Pawlpite in hong tutpih ngeingai nai ve vua ina. Tua laitakah bang hiam cih leh kei U-Haul sungah three bedroom van a dima om. Ka nungah mawtaw kaih ding khat zong nei. Tua tawh a paito ding hita. Ka paito vua leh accident tuak ka laisai pungpang. Sasam lo. A nunga trailer ka kaih pen uh hong kia e maw. In a gal pan kei a mawtaw hawl in hi dana hong kivei ziahziah e. Highway tungah. Hi in tua tawh a kilumlet mang lian thei ding e. Tua lai mun pan Topa in hong kem. Tua ka hih laitak dinmun ah bang hiam cih leh ka om nading inn om nai lo. US hong tungsa, US i pai tunga inn om nai lo ah a pai, Tulsa hong ciah, Tulsa hong pai, hong hawhte tun nading om lo a Tulsa a piang inn bangzah i om tam? Lai Siangtho sang pai dinga, Topa nasem dinga ka ki-ap laitaka maw, inn pan ka paikhiat a, ka inn ding om nai lo a paikhia hi nge. No, pawlpi mite nong tutpih ngeingai inah thu hong ngetsak. Angtang mahmah ing. Kei pen business administration hinah, ka major pen information system, computer lam uk ka hih manin tua sin hinah. Tua mah tawh tunah Pasian thupha tawh gualzawhna ngah hi. Siapa i kammal khatah, Thangdo, nang pastor khawng suak in, hong ci e. A ciamnuihna hi tam thei lo. Sia na ciamnuih ahih leh zong hi mai hen aw. Ken taka na sang hi ngei. Andrew University ah a lamdang khat pen undergrad man nai lo a master a kah thei mi khat om e. Tua pen kei kai ve. Ka sang man nai lo, tun master kipan khin. Pasian in lam hong honsak hi. I vai khempeuh Topa tungah ap ni. Isaiah lian 41 a neu 13 ah bang ci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh keimah Topa na Pasian in na khut taklam ka len hi. Halleluiah. Tuni ciangciang kum khat le a lang nasep gina kician nei lo. Ka innkuante lunggim lungkham lo a hong sik ka biak Topa Pasian hi. Ka zinkhiat upna tawh innkuana ka paikhiat vua kipaninah Topa itna kilang tektek hi. Ze-etna tam tektek hi. Haksatna zong tampi tak om hi. Ahi zonginah tua teng ka puakkhak khit, ka phuhkhak khit, ka nawk khit tak cianginah Topa hoihna, Topa hong ompih zawhna le Topa sep zawhna pen hih ciang bek hi kei ci-a ka gen ding nak tam lua hi. Halleluiah. Tuni-in ah hih lai-a om sanggamte, khangnote, Topa nasem dingin kipiakhia vun. Hauhna thupi mah hi. Vangamah keng tuan khol kei kha ni teh. Na sih ciang lei-ah mi na lawmte, na puante na leng melmuh cia kipia ding hi lai. Kei bang tu dong ciang melmuh nih le thum nei kai ve. Minute 20 hi pat hi ta, minute 10 gen lai ni. Ka it mahmah. Hih tengah ka lawm nih, khangual bawhlung ka suihpih sitset nih, thum in hong nusia khin hi. Thum in hong nusia khin ta hi. Tu dong ciang amau tawh a kibang ka neih puan tu dong ciang kem lai hi. Vantungah na ken ding om tuan kei. Leitungah i nuntak lai-in ah a gam le a dikna zong ni. Topa adingin kipiakhia ni, semkhia ni. Galkap ka sep lai un ah ka ang uh a ka suan ding uh nisim ka sep khempeuh uh ki-record den kei hi. Ki-record in ah tua ko sep tawh kituak in ah ka zate uh hong khang in ah ka ang suante uh ngah toto hi ung. Galkap vai kong lim gen tak pian tak ciangin ah, sorry, galkap kuamah na lut nawn kei un. Kuamah na lut nawn kei un, kei tung hong dong phot un maw. Tel mahmah, kong gen theih ding uh om maw, kong gen theih ding uh om. A hoihna om, a hoih lohna zong om, hong dong masa un. Tua khat ci ni. Tuni-in ah i sep i bawl khempeuh ki-record to den kei in ah, leitungah na sep teng khempeuh pen mun khatah ngah kik ding hi ngangnga, tua pen tawntung nuntakna i tun tak ciangin ah i kham lukhu dingte hi. Topa nasem dingin kipiakhia ni. Isaiah a neu 41 a neu 9-na bang na ci hiam cih leh, leimong panin kong lakkhiat. Lakkhiat kammal hi ei ka deih. Leimong panin kong lakkhiat. Kong sapkhiat, sapkhiat, lakkhiat, sapkhiat. Nang pen ka nasempa. Halleluiah. Upna kibat loh, upna kibatpih loh i veng i paamte kiang pan lakkhiat i bang kha hiam, i bang kha kei hiam? Boda khat tawh om, kibang lel. Bene pawl nei mel lo khat tawh om khawm, amah mah tawh kibang lel. Lakkhiat hi lo e, ei pen tua hi leh, aina, lakkhiat. Mite lak pana a tuam vilvel dinga Topa nong sehsa, hong kaihkhiatsa, tua tawh khawl lo. Ka nasempa ci hi. Halleluiah. Ka nasempa ci. Na omna khempeuh ah lau kei in, patau kei in, keiman kong ompih ding hi ci hi. Isaiah a lian 41, tua ka thu bulphuh mahmah, thu ka gen theih siala ka na gen khat hi. In. Ok, Pasian pen kamciam pepa hi. Tuna Jesu suahna thu tawh kisai tawm khat gen ni. Nungak melhoih mahmah Mary. Sasan hong ding to dih. Sasan, come here real quick. Nungak melhoih. You got higher. Nungak melhoih mahmah khat Mary pen kigen nei lo pipi inah, mate, a lungnuam inah, vak inah, a pai nop bangbang a pai inah a om laitakin ah Kha Siangtho inah hong lawng ta hi. Kha Siangtho in hong lawn tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, Mary aw, nang maw, na sungah Kha Siangtho van Pasian inah nang hong gaisak ding inah na sungah Jesu nang pai ding hi teh. Mate a lian 1 a neu 18 pan 23-na Topa Jesu gai hong kipan hi. Dena a lungdam, a lungnuam, a ut bangbanga a om thei Mary pen, nopsakna tawh, lungkimna tawh a om den Mary pen Kha Siangtho hong pai a kipan inah haksatna hong ngah ta hi. A gil gimna hong thuak ta hi. A dang bang hi lai a le gen lai sin vua le Mary in bangteng thuak lai dia le hong huh theihna mu dia. Zumna hong thuak ta hi. A dang e, gentheihna, mite bawlsiatna, a it penpen a kisihzat khin he, zungbulh kipia khin, tua pa na lengin, "No, I cannot marry you," ci zuzen ta hi. Bangzah ta ma ding na ding hiam? Ahi zongin ah Topa in tua, Mary in tua zumhuai, mite muhna, leitung mite mit pan zumhuai mah hi mah ta se leh hong puaksuak tak ciangin ah nungak khat gai-in tapa khat nei dinga, ama min dingin Emmanuel kiphuak ding hi, ci hi. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi a cihna hi. Halleluiah. Tua zumna teng a thuakna hangin Emmanuel cih min thak khat leitungah hong piangkhia. Tua Emmanuel in ah eiteng khempeuh i gupkhiatna i ngah theih nading hong pianna hong suak hi. Pasian nasem ding i kipat tak ciangin ah, Pasian a ding i kipiak tak ciangin ah, elder i hih tak ciangin, deacon i hih tak ciangin ah, Dorcas ahi zong a tuamtuam panmun khat peuhpeuh na neih tak ciangin ah, zumna thuak kha ding hi teh, gentheihna thuak kha ding hi teh, na hun na piak kul hi. Tua teng khempeuh pen Pasian nasepna, Pasian a ding vive ahi hi. Emmanuel cih min, eite tawh Pasian omkhawm hi hong cih theihna Mary na na puakkhiat hang hi. Lungdam hang. Sasan khutbetna pen e, lungdam luai Sasan. Tuni-in ah sanggam u le naute, minute 5 om lai. Sanggam u le naute, haksa kha mah inteh, ahi zongin ah Topa a dingin ah kipia taktak ni. Pasian a dingin ah ka kipiakna khat hong gen ning. Ka neu lai, minute 5 sung a zawh ding hi, hong nawh gen mahmah ning aw. Gen nuam lua hi ta Susan. Ka lungtang tungah ka khut koih in ah, tu khang hun sungin ah hong cihpih vo leh, tu khang hun sungin ah lungdamna thu leitung bup puak ding. Advent message to all the world in this generation. I swear to God, I believe those who, Pathfinder ahi limlimte tawh tua kiciamna a neite hi ve. Ahi kha na. Kei zong tua kiciamna pen ka hi cih bang lo, thu taksang thei mahmah hi ing ei. Siapa in a ciam nuai pial zong taksang ing ka cih bang manin ah, ka neu tua ka kiciamna pen taksang ka hih manin ah, kei khang hun sungah lungdamna thu leitung bup puak ding ci-in ah a kipia ka hi a. Tua upna pen, ka kiciamna pen siapa in hong phawng kik a, tu-in ah hih bangin ah tua dan dinmun ah hong dingto thei ka hi a. Pasian in hong zatna sa ahi zong, lawhcin daupaina sa ahi zongin ah tampi tak om khin. Pasian tua den a i gen bah bangin ah, a tuam vilvel a, Mosi bek i a theihtheih Pasian hoihna den a meikuang. Kei bekin thei thei. Ka innkuanpihte bekin hong muhpih thei. Inn thum ai mawtaw tawh ka pai tak uh ciangin ah, accident-te tuak, lungkian thanemin kap dingah ka om laitak un a lengin ah, tua ka zawh khit liantak ciangin ah, Thangno, na inn address ding ngah ta hang hei cih awging za hing. Halleluiah. Inn ka va tunto tak uh ciangin ah, tua inn ka tunto tak uh ciangin bangci na thei un a, ko i, hih teng ko inn lui pana ka zi in a it luat a bizu a puak zawh, ka puak zawh lo uh a kibang sitset khat na om khin. Ka an nek sabuai uh ko a tawh kibang sitset khat na om khin. It's not just like that. Tua pen mi mawkmawk mi khat i hih theih hi lo. Pasian in a hih kei kuan hi ding. Na nuntakna Topa na sinna hiam? Nung nipi, nung kum kong ciah theih nading uh ka sum ding om lo hi. Sum nei lo lam tung leuleu. Ka sum ding om lo hi. Tua kei zong na sem ding cih kawmkal teng khat tawh lungsim sung ngaihsut laitaka Sia Mung Tawngte kituah ding hong sam uh ahi ve. Ko ka tate in lah hia ciah ding bekbek hi den kei. Pa ciah kik ta ni, ei pai ta ni, i biakinn maw, hau maw, na nuam mahmah ci kei uh e. Hai, so much fun ci kei uh e. A tua teng tawh kei zong ciah nuam, sum om lo. Thu ngen, Topa na deihna bang hi hen. Ciah nuam ing, Topa nang khut sungah kei pen a pi a pai a nen laih de. Topa nang thu thu hi cia ka ki-ap ahi ve. Tua tawh Sia Mung Tawngte hong piang ding uh kei zong a huh chengchenga ka va pai a leh, va pai kai ve. Tua van ka nawn pia leh thu zong kigen lo, tua tengah a pai pasa ken zong thei se lo. A min bel thei ing inah, kan kik leng zong kilawm a, lungdam ci leng hoih mate. Ahi zong ci tuan se lo. Om miumiau le. Bangci hiam cih leh kilim ho lopi ah na limsep hong sa luai tam thei lo. Kha Siangtho inah hong lawnna khat om inah, nang pen nai khat sung nong huh ding pen 20 hong pia ding cih dan khat hi lo hia hong ci e. Ei, hi mah ei, a hiang sum tha lo hi keng, kei hih tengah M.Div sin ding ngiat a, pastor dingah hong pai ngiat hi ngei ci e. Aman hong genin, kei pastor kai ve, pastor lui khat kai ve, pension la khin inah, ci inah, Sum va pai in, a mawtaw sungah va pai in sum 200 hong pia mawk e. Sang nuam lo. Kei sum dan aw hi dihdih lo. Hih dan pen bang a le ei pawlten kilim zat khol kei cih khat ka lungsim ah om pong e. Ka san nop kei a le kei pastor lui hin maw, kei pen tun million na kai ve. Ong ci e. Hih 200 kei a ding a tawm lua ong ci. Tua hi ciah ama ding tawm lua a le kei a ding a la tam lele tua lai ong tung zo lian e ko. A na mu tawh sang mai. Halleluiah. Tua tawh hih teng kong ciah theih nading ong kihong. Tua tawh khawl nai lo. Tua 200 ong piak khit tak ciang ken ka hip sungah koih in ah nasep ding tawm om ahih ciah tua teng tawh ka muh khit tak uh ciang a mawtaw amah va pai leuleu in ah sum va lak leh leuleu in 300 ong piak beh. A bang hang ong pia na hiam? Kha Siangtho in ong sawl hi, nang sum kisam ci hi, tua ong pia hi. Kei a dingin hih tawm lua hi, sang in ci den kei e. Tua teng tawh kei zong hih teng tung kai ve. Topa hoih hi. Minute 1 val mawk ve ang a le, minute 30 le minute 1 in zom lai vet ni aw. Zom lai vet ni e. Hih teng kong tun leuleu ciang nungkum ah bang thu piang hiam cih leh, aw, an ne ang sam tawh, sum ong pia tawh bang tawh ong om to kei. Pawlpi ah tua teng hang mah hiam thei lo i pawlpi pen tun na khangto mahmah e. Pakimte bang inn zum nei ci vianvuan lai zong e bang ding. A dang tun pawlkhat inn mun eka tua zah bek hin Thangno hoih na sa na ci hong dong e. Khala. Thupha nak sa nu ci. Halleluiah. Siate thupi sim ni. Pawlpi nasem upate zahtak bawl ni. Leitung i nuntak hun tom mahmah hi. Vantungah i puak toh ding pen bel leitungah ko galkapten dena tazeih bang zomsuak kei kha zawzen in i sep khempeuh a kiciaptehna angsuan teng vantungah hong kiciaptehsak ding hi. Amah pen lui tui luang gei-a a kisuan, amah a gah hunin a gah, a teh a vul ngei lo singkung tawh kibang hi. Amah a hihna khempeuh ah ama pai mahmah hi. Late a lian 1 a neu 3. Topa tawh a omkhawm hih pawlpi i ma pai hi. I dau pai hi. Khangnote, no zong Topa na hihna khempeuh ah hauhna na zong masa kenla, pilna na zong masa kenla, Topa hih pilna nei hi leng nang na lim zep thei zaw ning na cih nak leh tua pilna sangin a sang zaw Topa nong pia ding hi. Nung deuh in ah khangno khat hopih hing. Na ban sungah tu zawh kum 10 ciangin sum bangzah om leh deih na hiam cih question dong hing. Aman a sum, a numbers hong gen hi. Khangnote, na ban sungah sum teng 4 teng 5 tu zawh kum 5 kum 10 ciang a om ding na deih a leh sum na zong kei in. A gam le a dikna na zong in. Topa nong taisan lo ding hi. Ka khe a nasak ziau thei, a damsak ziau thei. Nebuchadnezzar kumpipa mihing a ut ciangah a suaksak thei a, a ut ciangin a ganhing a suaksak thei. I Topa Pasian hi. Ama koih mite in kumpi sem a, ama lakkhiat mite kumpi panin kilakhia in a puante kibalzan hi. Tunin i biak Topa Pasian vanglian hi. Halleluiah. Tuni genkhial a om a leh maisak unla, a hoih a om a leh ong mansak unla, naupang khangnote in ah na ut uh zong, na ut kei uh zong, a na in Topa mai zong masa ni.